Gurée-gurée lôn tuan, teungku-teungku, kaum muslimin dan muslimat nyang berbahagia, bak malam nyoe tacok judul pengajian tanyoe, yaitu At-Takhliyah wat Tahliyah. Nyoe judul malam nyoe. At-Takhliyah wat Tahliyah. Saboh pakai kha, saboh pakai ha. Pajan geutanyoe talaksanakan takhliyah dengan tahliyah nyoe? Arti takhliyah, tapeukosong jiwa geutanyoe, takhliyah, mengosongkan arti jih. Tapeusoh. Tapeusoh daripada jiwa geutanyoe nyoe segala sifeuet-sifeuet nyang tercela, nyang takhliyah nyan. Ah lheueh tapeusoh, ah meunan tahliyah pakai ha, yaitu tapasoe dengan sifeuet-sifeuet nyang terpuji. Nyoe pajan talaksanakan oleh geutanyoe? Geupeugah dalam kitab nyang na dikeue lôn tuan nyoe, kitab Tanwirul Qulub, karangan salah sidroe wali Allah. Neupeugah inoe bahwa talaksanakan takhliyah dengan tahliyah nyoe adalah ah lheueh geutanyoe bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajib bagi geutanyoe banmandum untuk bertaubat kepada Allah. Wajib bertobat daripada segala dosa adalah wajib fauran. Wajib yang hukumnya segera. Tidak boleh ditunda-tunda. Ureuëng nyang menunda taubat, berarti dia menambah dosa. Dosa apa? Dosa tidak mau bertobat. Siuroe geutunda taubat, siuroe meutamah dosa. Dua uroe geutunda taubat, dua uroe meutamah dosa. Sithon geutunda taubat, 365 uroe lam dosa sabe. Maka jih taubat hanjeuet tatunda-tunda. Ureuëng muda, apalagi ureuëng ka tuha, segera bertobat kepada Allah. Na lhée boh syarat taubat nyang ka maklum bagi geutanyoe mandum, nyang ka kayém tadeungoe-deungoe dalam berbagai kajian-kajian. Yang pertama adalah al-iqla' 'anil ma'asi, mencabut diri dari perbuatan maksiat. Meunyoe seulamanya geutanyoe bergelimang dengan saboh-saboh maksiat, maka geutanyoe al-iqla' fauran, segera geutanyoe tapiôh daripada maksiat nyan. Cabut dari perbuatan nyan. Hana meudaleh lé ngon perbuatan nyan. Hana teupeh binéh lé ngon perbuatan nyan. Segera. Ah lheueh nyan, syarat taubat nyang keudua, an-nadam, menyesal. Boleh tabalek cit, an-nadam taboh bak phon jih cit, hana masalah. Ya, artinya menyesal. Pakon roh tapeubuet buet nyang neularang lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. An-nadam at-taubah, neupeugah lé Rasulullah lam saboh hadis. Penyesalan itu adalah taubat. Artinya, penyesalan itulah langkah pertama orang bertaubat kepada Allah. Sesal di hati. Teulah, setelah-telahnya. Ah lheueh nyan, nyang keulhée adalah syarat taubat, yaitu al-azam, bercita-cita tidak lagi ingin kembali kepada perbuatan tersebut. Sungguh-sungguh geutanyoe lam hati tameucita-cita han lé buet nyan. Han lé, ya Allah. Itu syarat taubat. Kemudian oleh para ulama, syarat taubat secara umum. Oleh para ulama, neutamah lom saboh dua syarat yang menyangkut dengan hutang piutang. Baik hutang dengan Allah maupun hutang dengan manusia. Hutang dengan Allah umpamanya kewajiban-kewajiban. Ureuëng na tinggai sembahyang, wajib segera qadha. Ureuëng na kafarat sumpah, wajib segera bayeue kafarat sumpah. Ureuëng na kafarat-kafarat nyang laén nyang talanggar oleh geutanyoe, maka wajib segera tatunaikan. Nazar-nazar geutanyoe dan sebagainya. Kemudian hutang dengan manusia. Baik kesalahan geutanyoe dengan manusia maupun hutang-hutang geutanyoe dengan manusia, wajib segera taselesaikan. Meunyoe gohlom ék tabayeue, talakée tanggoh ataupun talakée meuáh bak ureuëng nyan. Meunyoe hana geupeumeuáh, geupeutanggoh. Dan ureuëng nyang ka geulakée meuáh nyan memang hana mampu geubayeue, leubeh gét geupeumeuáh atau paleng kureueng geubri tanggoh. Karena neufeureuman lé Allah Subhanahu wa Taala dalam Al-Quranul Karim, "Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah." Dan jika ada orang yang berhutang kepadamu itu orang yang susah, yang memang betul-betul dia tidak sanggup bayar, maka wajib bagi kamu, fanadhiratun ila maisarah. Beri dia tempo, beri dia tangguh sampai dia sanggup membayarnya. "Wa an tasaddaqu khairul lakum." Namun Allah Subhanahu wa Taala neufeureuman, artinya neukunci firman nyoe dengan, "Dan jika kamu, dan bahwa kamu bersedekah, itu lebih baik bagi kamu." Meunyoe ureuëng hana mampu, ureuëng gasien that, na mutang bak geutanyoe, dua boh pilihan. Wajib tabi tanggoh ataupun langsung tabebaskan, taibra hutang gobnyan. Nyoe di antara syarat-syarat taubat. Nah, selesai rampung geutanyoe ataupun dalam proses talaksanakan taubat nyoe, maka tamonglah geutanyoe dalam bab nyang akan tabahas bak malam nyang mulia nyoe. Meunurot watée nyang na bak geutanyoe, insya Allah, yaitu nyang lôn peugah nyoe, yaitu at-takhliyah wat tahliyah. Pakon geutanyoe harôh tapeukosong jiwa geutanyoe daripada perbuatan-perbuatan nyang tercela? Li'annaha najasat ma'nawiyah. Karena sifeuet-sifeuet tercela nyang na lam jiwa geutanyoe, nyang na lam hati tanyoe, nyang harôh tatakhliyah meunoe, nyang harôh tapeusoh, nyang harôh tabeuh, nyan geukheun dalam teori ilmu tasawuf najasat ma'nawiyah. Nyan najis maknawi. Memang kon najis hissi nyang jeuet tarah ngon ie tapeusuci, tapi najis maknawi. Meunajih até tanyoe, meunajih jiwa geutanyoe, sehingga meunyoe geutanyoe meunajih di dalam nyoe, najis maknawi beuna, la yumkinu taqarrub biha ilal hadratil qudusiyah al-ilahiyah. Tidak mungkin kita mendekatkan diri kepada Allah, kepada Tuhan yang Maha Suci. Tanyoe meunajih, ya. Tapeutoe droe teuh ngon Allah dengan taibadah, tataqarrub kepada Allah. Sedangkan Allah adalah zat yang maha al-hadrah al-qudusiyah al-ilahiyah. Allah adalah hadarat yang maha suci, Tuhan yang maha tinggi. Pantaskah geutanyoe tapeutoe droe ngon Allah yang maha suci dengan tamé najis sajan geutanyoe? Tidak pantas. Nyoe alasan pertama pakon geutanyoe payah tabeuh sifeuet-sifeuet tercela nyang na bak diri geutanyoe. Kama la yumkinu taqarrub bin najasat as-suriyah ilal ibadat al-ilahiyah. Saban lagée nyang masih meunajis secara najis suriyah atau najis hissiyah, meunajih ija tanyoe, meunajih bajée tanyoe, meunajih badan tanyoe. Peue sah taseumayang? Jeuet taibadah? Hanjeuet. Ya, meunan cit meunyoe apabila najis maknawiyah na bak hati geutanyoe bunoe. Toh contoh, ya, mana contoh sifat-sifat tercela yang harus tatakhliyah, yang harus tapeusoh, Bék na sajan nyang bacut jih. Meuincit bék na. Ha, pusoh-pusoh bak abéh. Ni ibarat taro ie. Bék taro mantong, grok-grok bak abéh ro. Thok-thok lom meunan. Bék na tinggai meusineuk abéh. Ya, meunan. Takhliyah. Toh contoh. Di antaranya, yang pertama, al-hasad. Nanti akan tabahas peue hasad. Hasad nyan, meunyoe geutanyoe peugah bahasa Aceh, kuéh. Kuéh. Ha, dengki. Ya. Wal hiqd. Al-hiqdu, yaitu, beda bacut ngon hasad. Al-hiqdu nyoe adalah dendam. Ya, dendam, tadam, tadam. Tamusuhi urang, tamusuhi ureuëng laén, ya. Dan permusuhan yang berkelanjutan. Untuk tabahas meunyoe na kesempatan. Kemudian yang keulhèe, al-kibr. Sombong. Ya, sombong. Apa itu hakikat al-kibru? Sombong nyan? Ya, insya Allah akan tabahas. Kemudian yang keupeuet, al-ujub. Al-ujubu, ujub. Ya, meunyoe sombong bunoe, tapeuleumah bak gob sombong tanyoe. Ikalon di gob laén tanyoe sombong. Peue bak tutoe tanyoe, peue bak sikap tanyoe, ikalon lé ureuëng laén. Meunyoe ujub, ini sombong yang tersembunyi. Artinya cuma na lam até tanyoe. Ya, tanyoe merasa lebih daripada orang lain. Leubeh kaya, leubeh gét, leubeh carông, leubeh nyoe, leubeh daripada ureuëng laén lah. Perasaan nyan, i gob han iteupeue tanyoe ujub. Meunyoe sombong iteupeue tanyoe. Ya. Ya, jadi ujub nyoe istilah jih gerakan peue kheun? Laten, hana takalon, tapi na tanyoe. Na lam jiwa tanyoe perasaan-perasaan tertentu yang ka menghunjam lam diri tanyoe, ya, yang merasa lebih baik daripada ureuëng laén, identitas geutanyoe, eksistensi geutanyoe, nyang ka kheun ujub. Nanti akan tabahas meunyoe na kesempatan, insya Allah. Kemudian yang keempat, yang kelima, yang harus tabah, yang harus tatakhliyah dalam jiwa geutanyoe adalah, dari jiwa tanyoe adalah al-bukhl. Al-bukhl artinya kikir. Kriet. Ya. Dalam hal apa? Dalam hal menginfakkan, ya, harta kita di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Kemudian selanjutnya, sifat tercela yang harus tabah adalah ar-riya. Riya, yura'unan nas. Dia baru mau beribadah, baru mau berbuat baik, melakukan hablum minallah atau hablum minan nas tadi, yura'unan nas. Peuleumah bak ureuëng laén. Meunan ikalon lé gob. Ya. Untuk ipujoe lé gob, untuk isanjong lé gob. Tapreh komen gob kiban. Tapreh komentar gob kiban. Ya. Tersanjung dia dengan pujian, terkapar dia dengan hinaan. Itu orang ria. Meunyoe ureuëng ikhlas, tidak tersanjung dengan pujian, ya. Tidak tersungkur dia dengan hinaan. Biasa mantong. Ipujoe gob tanyoe hana tersanjung, dihina pun kita tidak tersungkur. Artinya tidak, hana masalah maknanya. Karena tanyoe tapeubuet nyan kan karena manusia, tapeubuet karena Allah. Ha, itu akan tabahas lebih mendalam, ya, sifat-sifat tersebut meunyoe na kesempatan watée, insya Allah. Kemudian selanjutnya, sifat tercela itu adalah hubbul jah. Hubbul jah, hubbus syaraf. Ya, cinta kepada kedudukan. Ya, ambisi kepada pangkat dan jabatan. Nyang kheun hubbul jah. Galak geuh, cinta geuh, berambisi bahkan. Ha. Target udeb geuh nyan, beuna jabatan nyan, beuna pangkat nyan keu gobnyan. Beungéh geuh meucok lé ureuëng laén. Ha, nyan kheun hubbul jah. Ha? Neupeugah lam saboh hadis lam kitab Siyarus Salikin, ya. Neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada dua serigala yang sangat berbahaya dalam kehidupan manusia. Yang serigala itu akan memakan semua kambing-kambing, ya, tanpa ampun. Serigala yang sangat berbahaya. Zi'bani dharrani, neupeugah lé Rasulullah. Zi'bani dharran atau dhariyan. Mana dua serigala itu? Serigala yang pertama namanya adalah hubbul mal, cinta kepada harta. Serigala yang kedua adalah hubbul jah. Ha, ya. Ya. Ambisi kepada pangkat dan jabatan. Itu kata Rasulullah, zi'ban dhariyah. Akan ipajoh amal-amal ibadah tanyoe meunyoe na dua boh hal nyan sajan tanyoe. Abéh amai tanyoe lagée dua boh serigala nyang di, peue kheun? Nyang dipajoh kaméng-kaméng, ya, nyang dipajoh hewan ternak tanyoe, meunan cit dua boh sifeuet nyoe akan ipajoh amal ibadah tanyoe, akan ipeureuloh tanyoe. Jadi berhati-hati tanyoe. Ya. Dan nyan adalah bahagian daripada sifeuet nifaq, sifeuet munafik nyang na lam dada manusia. Harta meunyoe na, ya, jadikan harta itu untuk sarana mendekatkan diri pada Allah, bukan karena kita mencintainya. Hana peureulée tamita harta siang malam sehingga tinggal kewajiban-kewajiban. Hana tateupeue ibadah kepada Allah, hana tateupeue menuntut ilmu, gadoh tapeulét harta siang malam. Itu tanda kita sudah memelihara serigala lam udeb tanyoe. Meunan cit ureuëng nyang mengejar pangkat jabatan, berambisi kepada pangkat jabatan, menghalalkan segala cara. Menghalalkan segala cara. Yang penting jabatan itu dia raih. Itu juga orang tersebut telah memelihara serigala dalam kehidupannya, yang akan menghabiskan amal-amal ibadahnya. Kiban cit, jabatan itu kalau memang perlu, silakan. Tapi bukan karena ambisi, bukan karena satu hal yang dicintai, tapi satu hal yang tidak bisa dihindari. Hana ureuëng laén nyang leubeh gét untuk tapeuseulamat nanggroe nyoe, apa boleh buat? Umpamanya, nyoe anco ju agama, reuloh ju Islam, reuloh ju akhlak aneuk muda umpama jih. Ya, hanco ju umpamanya ekonomi saboh nanggroe, meunyoe hana taraih, yaitu saboh kedudukan untuk taato beugét. Lagée Nabi Yusuf, ya, geuato nanggroe Mesir nyang ka porak-poranda, terpaksa geucok pangkatnya lé Nabi Yusuf. "Ij'aluni ala khazainil ardi, inni hafizun alim." Neukheun lé Nabi Yusuf, "Jadikan aku ala khazainil ardi, yang mengurus pertanian di bumi Mesir ini, inni hafizun alim, karena saya orang yang terpercaya, hafiz, orang yang akuntabel," nyang bahasa jinoe. Alim, lagi orang yang berilmu, bukan orang bodoh dikasih pangkat jabatan, tapi orang berilmu dan orang terpercaya. Terpaksa geupromosi droe geuh lé Nabi Yusuf, bahkan geu nanggroe ka phak luya. Ya meunan. Man ék na tapike lé tanyoe Nabi Yusuf gila jabatan? Ék na tapike tanyoe Nabi Allah ambisi dengan pangkat? Naudzubillah, mustahil sifeuet nyan na bak Rasulullah. Nyoe contoh. Tapi pada prinsip dia sigoe teuk, dua boh hal nyan adalah serigala yang berbahaya, serigala yang sangat buas. Ya. Baik. Kemudian sifat selanjutnya nanti akan tabaca lom meunyoe na kesempatan, insya Allah. Hubbur riyasah wat tafakhur. Ya. Ya. Cinta, ingin, berambisi untuk jadi riasah, pemimpin. Beujeuet keu ulée kawan, beujeuet keu ulée manusia, beujeuet keu panghulée manusia. Hubbun, cinta dia, ingin dia, berambisi dia. Ah, di situ masalahnya tu. Pada hubnya nyang masalah jih. Kan bak riasah. Riasahnya meunyoe peureulée lagée lôn peugah bunoe, apa boleh buat? Harus tamat memang kepemimpinan untuk demi agama Allah, demi kaum muslimin. Tapi hubnya yang berbahaya. Yang jeuhet adalah hub, mencintai itu. Nyoe akan geubahas lebih mendalam lom untuk wal ghadab. Kemudian sifat yang harus tatakhliyah, nyang harôh tapeugleh beutôi-beutôi dalam jiwa geutanyoe, bèk na meubacut pih, adalah al-ghadab. Al-ghadab itu emosional, beungèh. Ha? Sifeuet bacut-bacut anoe beungèh. Bacut-bacut anoe ka bingkeng. Bacut-bacut anoe ka, ya, ha, nyan hana gèt sifeuet nyan. Ya. Marahlah karena Allah, cintailah karena Allah. Beungèh na jeuet bak geutanyoe, tapi beungèh peue? Beungèh karena Allah. Ya. Meunyoe ureueng mencintai karena Allah, membenci karena Allah, marah karena Allah, itu orang tersebut orang telah mendapatkan, neupeugah lam saboh hadis, halawatul iman, manisnya iman. Ya. Ha? Mamèh iman na bak ureueng nyan, mamèh iman. Ya. Mangat that iman bak gobnyan. Pakon? Karena meunyoe gobnyan geucinta, cinta karena Allah. Meunyoe gobnyan geubenci, benci karena Allah. Bukan karena personal interest, masalah pribadi, ataupun political interest, benci karena beda politik, atau social interest, benci karena jih kaya tanyoe gasien, ha? Jih na buet tanyoe hana buet, kan karena nyan nyang benci. Benci karena Allah. Dah contoh benci karena Allah. Sidroe ureueng jipeubuet maksiet. Tanyoe benci kepada buet ureueng nyan. Kon tabenci ureueng jih, buet jih tabenci. Dan benci tanyoe nyan benci karena Allah. Pakon? Karena jih peubuet buet nyang melanggar agama Allah. Nyoe contoh. Ha, jadi bèk karena interest-interest bunoe. Ha? Nyan hanjeuet. Meunyoe geutanyoe tasahai keu akhlak ureueng karena faktor bunoe, personal interest, political interest, atau social interest, atau apalah namanya, ya. Lagèe jameun, lagèe buet lawét nyoe, nyan hanjeuet geubuet mandum. Hanjeuet geubuet. Sehingga uroe dudoe neupeugah lé Rasulullah, na tujoh boh golongan nyang neukeubah lé Allah di yup arasy Allah. Seulamat gobnyan daripada huru-hara padang mahsyar. Hana geurasa gobnyan susah padang mahsyar. Ya, huru-hara padang mahsyar. Hana geurasa lé tujoh boh golongan nyan. Di antara salah saboh daripada tujoh boh golongan nyan adalah warajulani tahabba fillah ijtama'a alaih wa tafarraqa alaih. Dua orang yang saling berkasih sayang, saling mencintai. Ya, dua orang ya boleh lebih berarti. Ya, ada ureueng-ureueng yang, ya, berkasih sayang, saling mencintai karena Allah. Mereka bertemu karena Allah dan mereka berpisah pun karena Allah. Ya. Jadi, bèk tapikir nyan tapeugöt saboh persatuan, saboh organisasi, saboh perkumpulan, nyan remeh bèk, Teungku. Meuhai nyan, Teungku. Meusé inoe geupeugöt lé Abati ataupun lé Abi dan sebagainya, persatuan, umpama jih pengajian. Nyoe meuhai nyoe persatuan nyoe, Teungku. Bahkan dengan persatuan nyoe keuh singoh neupeuduek lé Allah lam tujoh boh, salah saboh daripada tujoh boh golongan di yup arasy Allah. Yauma la dhilla illa dhilluh. Bak uroe hana naungan laén melainkan naungan Allah singoh. Karena lam padang mahsyar nyan, ya, menurut saboh riwayat, saboh peunegah ulama, yaitu trép dong ureueng lam padang mahsyar 1000 thon. Nyan saboh pendapat nyang paleng, na pendapat leubeh banyak. Nyang tacok nyang paleng dit mantong ilèe. 1000 thon. Ha? Bak mauqif mahsyar nyan, Teungku, 1000 thon, Teungku, preh na. Kon sijeuem, kon 2 jeuem. Meutanyoe udép nyoe mantong nyoe. Ha? Ilôn karab 50, droeneuh na nyang ka 60, na 70. Sangka meuritrép udép nyoe kan? Hana muphom sapeue meunyoe padang mahsyar, Teungku. 1000 thon. Meunyoe na ureueng umu jinoe 100 thon, 10 goe dumnan dong bak padang mahsyar. Dong hinan. Preh geuhisab. Cukup mengerikan. Tapi meunyoe geutanyoe na roh lam tujoh boh golongan bunoe, na roh tanyoe lam tujoh boh golongan bunoe, nyang salah saboh nyang lôn peugah tanyoe, aman tanyoe. Aman tanyoe. Ya, seunang-seunang tanyoe di arasy Allah deh. Geubri fasilitas nyang indah lé Allah Taala. Walaupun golom tamong syurga, tapi fasilitas-fasilitas syurga ka geubri bak tanyoe. Dan geupersilakan tamong lam syurga. Dah salah saboh nyan, lôn ulang lom tanyoe. Saling cinta mencintai karena Allah, membenci karena Allah. Nyan tapeugah persatuan. Si geupeugah hinoe mama jih persatuan safari suboh. Ya? Jroh dah nak. Tasaling mencintai, tameusapat nyang dua tategakkan agama Allah. Bèk taanggap remeh. Beurôh tanyoe lam persatuan lagèe nyan. Beuna tanyoe lam anggota. Meunyo hana geutuléh nan tanyoe beungèh teuh. Neupeurôh lôn hai. Ya, peurôh lôn pakat. Nyang keuh nyan tiket tanyoe singoh diyueb arasy Allah. Hana apa-apa di lam padang mahsyar. Salah saboh tiket tanyoe. Ya, taanggap remeh. Bahkan, alah, nyang peubuet, hana tamong péng. Ha, hana proyek hinan. Meunyoe that mita persatuan, beuna tamong péng, beuna proyek, beuna pangkat, ka geupeugah haba nyoe, nyan takhliyah, nyan hubbul jah, hubbus syaraf, hubbud dunya, hubbur riyasah, hubbut tafakhur, nyan cit geuyue ba. Bèk kareuna nyan tanyoe meusapat. Beukareuna i'la'i kalimatillahi hiyal ulya. Untuk tapeugah, tapeudong agama Allah. Tapeumanyang agama Allah. Kaum muslimin dan muslimat sekalian yang ulôn tuan peumulia. Ka Isya. Alhamdulillah. Insya Allah tasambung lom. Jadi, sifeuet-sifeuet nyang teucela nyang bunoe geuyue takhliyah, geuyue peukosong bak geutanyoe ka geuseubut bunoe. Bunoe na 13 ataupun 14, 15 sifeuet, bahkan na laén-laén lom. Ya. Ya. Cuba takaji saboh-saboh. Ya. Ayo, meunurot watèe nyang na tacok saboh lé, ya. Tadalami bacut. Ha, ya. Supaya geutanyoe leubeh mengenal. Meunyoe leubeh tateupeue, maka geutanyoe akan leubeh siap tahadapi. Ibarat tanyoe, meunyoe tanyoe na musoh, beugèt taturi musoh nyan. Ha? Bahkan untuk tahadapi musoh nyan, kana strategi. Kana strategi untuk mengalahkan musoh nyan. Nyang pertama, bunoe geupeugah yaitu al-hasad, nyang phôn that. Fa ammal hasadu fa haqiqatuhu ay yukriha ni'matallah ta'ala ala akhih. Peue hasad nyan? Hakikat hasad adalah seseorang dia membenci nikmat Allah yang Allah berikan kepada saudaranya. Ya, nyan inti hasad lé. Nah, tanyoe hana seunang meunyoe ureuëng laén geubri nikmat lé Allah. Na peurasaan hana galak tu. Keu lam até tanyoe, keupeue keu jih? Kan? Keupeue geubri keu jih? Ya, keupeue jih nyang berhasil? Keupeue jih meunoe? Keupeue jih meudeh? Nyan na ikheun lam até tanyoe meunan, berarti na sifeuet hasad. Kiban cit, beubèk na. Boh bagah. Takhliyah. Thok-thok aju habéh. Bèk na tinggai bacut biasa nyan nyoe. Ya. Fayuhibbu zawalaha anhu. Bahkan yang lebih paloe lom, dia ingin nikmat yang sudah Allah berikan kepada saudaranya itu zawal, beugadôh. Bèk na lé. Ha? Ha. Nyang keu meunoe kuéh keu meunoe ka? Kuéh. Wa huwa min qabihil khisal. Geupeugah lam kitab Tanwirul Qulub nyoe, ya, nyan sifeuet hasad nyan adalah qabihul khisal. Perkara yang cukup brok. Cukup brok meunyo na tanyoe sifeuet nyan. Wala yumkinu qat'u maddatihi minal batin bil kulliyah illa bisuluki tariqit tasawuf. Dan nyan geupeugah inoe, meunyoe hana beutôi-beutôi tajalani jalan tasawuf, tarekat tasawuf, nyan han gadôh sifeuet nyan. Adak gadôh, han habéh gadôh. Mantong meuincit, untuk itimoh lom. Baru beutôi-beutôi habéh gadôh, ya, gleh, sebersih-bersihnya, nyan payah cok, yaitu tarekat tasawuf. Nyan bukan kita. Cok tarekat tasawuf. Ya, amal zikir-zikir tasawuf. Tajak bak gurèe-gurèe ahli tarekat. Bah geupeugleh até tanyoe dengan zikir. Peue tarekat Naqsyabandiyah, tarekat Syatariyah, tarekat Sahrawardiyah, tarekat, ya, apa sajalah yang lain tarekat-tarekat yang muktabar. Ha? Dan hati-hati geutanyoe lam tapiléh tarekat. Karena jinoe macam-macam dum tarekat. Ya, tatanyong bak ulama-ulama, tatanyong bak gurée-gurée nyang rasikh ileumèe, toh tarekat nyang jeuet taamalkan, toh khalifah, toh mursyid nyang jeuet tacok keu gurée tanyoe. Nyoe meunyoe tanyoe ingin tajalani tarekat khusus. Oh, tanyoe tatakot hana watée. Ataupun tanyoe hana, tatakot deuh han taamalkan seupeunôh jih karena kesibukan tanyoe. Ya sudah, tidak apa-apa. Ambil zikir umum. Amalkan zikir-zikir harian mantong. Hana masalah. Karena zikir pagi hari, zikir siang hari, zikir sore hari, ya, zikir lheueh seumayang, zikir nyoe, zikir jéh. Karena geupeurunoe secara umum, nyan hana payah tarekat khusus. Ka geupeurunoe lé Rasulullah, ya, langsung aja damai. Hana masalah. Jeuet. Ya, cuma karena tanyoe bunoe nyan adalah secara taamai keudroe teuh, tentu jih perlu le latihan. Sampai beubeutôi-beutôi idong zikir nyan bak tanyoe. Watée taduek tameuratéb, tacok saboh-saboh zikir, lheueh geutanyoe nyoe, ya, abéh takheun, mangat bak takheun, rutin tiep uroe takheun, beungoh seupôt, beungoh seupôt dan sebagainya. Nyan beu ék tajaga. Malam meunan cit meunyoe tabeudôh malam, karena zikir droe nyang taulang-ulang sabe-sabe. Ya. Ha, nyan boleh juga. Ya, nyan saboh tarekat cit. Walaupun bukan tarekat tasawuf, tarekat dari saboh-saboh peue takheun, metode zikir nyang geupeurunoe lé ulama-ulama tertentu. Ha, tapi itu bolehlah meunyoe geutanyoe ureuëng sibuk nyang tatakot teuk meunyoe tatamong tarekat han ék taamalkan secara sempurna. Tapi sigoe teuk bagi tanyoe ureuëng awam leubeh gét cok tarekat khusus. Amai ju tarekat tertentu. Nyang leubeh gét. Leubeh terpimpin ya, leubeh terarah katanya. Ka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, neupeugah lam saboh hadis oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hataba." Rawahu Ibnu Majah. Hadis riwayat Ibnu Majah, neupeugah lé Rasulullah, dengki itu, al-hasadu ya'kulul hasanat. Kuéh bunoe, ya, dengki nyang na lam até bunoe, hana seunang keupada nikmat gob, ya, nyang geubri lé Allah keupada syedara tanyoe. Nyan dengki nyan, kuéh nyan, ipajoh keubaikan bagaikan api membakar, memakan kayu bakar nyang kering. Hatab, peue kheun? Kayèe thô. Apui pajoh kayèe thô kiban? Leuzat? Leuzat that. Ceupat that. Mangat that. Ha? Hana meutheun sagai. Nyoe kayèe jum teuk na meutheun bacut kan? Nyoe hana kayèe thô nunggu. Ha? Kan lagèe tatik batèe dari ateueh ju. Abéh amal tanyoe, terjun bebas amal tanyoe, nunggu hana. Meunyoe na sifat hasad. Ha? Jadi bèk na kuéh bak tanyoe. Bah. Nyang taeu gob na nikmat, beunikmat tanyoe. Meurasa nikmat nyan tanyoe sang-sang tanyoe nyang geubri lé Allah. Alhamdulillah, syedara lôn ka maju. Alhamdulillah, syedara lôn ka sukses. Alhamdulillah. Nama dah? Nyang kheun gob SOS. Bèk SOS. Senang orang susah. Susah orang senang. Bèk na sifeuet nyan, bèk na sifeuet SOS. SOS nyan kan wak tembak, watèe nyang meunyoe na kapai rak ngop lam laôt kan tembak SOS. Bah ikalon lé kapai laén kan. Tembak waktu pum, nyan SOS. Mayday, mayday, mayday ni ibaratnya kheun jih. Ya. Minta tolong, nyoe kamoe karab ngop nyoe, kamoe karab ceulaka nyoe, ideungoe lé kapai laén, jak tulông teuk. Ha, nyan arti SOS nyan sebenarnya nyang pertama, nyang phon-phon that. Ya. Ya. Nyang SOS ya, bahasa Inggris. Save our soul. Ha, save, save, save our soul. Save, bukan serve. Save our soul. Arti save, selamatkan our soul. Jiwa kami. Selamatkan nyawa kami. Ya, nyang keu SOS itu. Nyan istilah droe jih, istilah asli droe. Cuma jinoe ka taplesetkan bacut atas nyoe, takuéh meunoe. Senang orang susah. Susah orang senang. Lam bahasa agama, al-hasadu kan. Hasad. Ha? Hai lôn peugah cerita bunoe bah gét ingat deuh. Ha, deuh ingat deuh. Ha, bèk SOS. Ka mulai SOS nanti tanyoe, ha? Ya, boh aju. Takhliyah. Baik. Wa'lam annahu la syai'a minasy syarr adhar minal hasad. Dan ketahuilah, tidak ada sesuatu yang lebih brok. Ha? Tidak ada sesuatu buet yang brok yang lebih mudarat daripada hasad. Ubé-bé na buet brok, ubé-bé na buet sifeuet nyang hana gét, nyang leubeh mudarat sifeuet hasad. Bagaimana? Li'annahu yuqi'ul hasid fi khamsi 'uqubat qabla an yasila ilal mahsud. Karena meunyoe ureuëng hasad nyoe belum apa-apa, belum sampai tujuan kuéhnya itu tadi kepada si mahsud, orang yang dihasadkan, ureuëng nyang benci jih bunoe nyan, ijih ka meurumpok limong boh siksa ilée. Kana limong boh uqubat keu jih. Hasad gohlom troh, surat gohlom troh, ya, aneuk beudé gohlom troh keudeh bak musoh, di ureuëng tembak ka meurumpok limong boh uqubat. Nyang keu mudarat bunoe. Ka mupaloe nyan, ka limong boh hal nyang mupaloe nyan. Toh nyan, nyang pertama geupeugah, ghammun la yanqati'. Ya. Ghammun la yanqati'. Susah yang tidak berkesudahan. Ureuëng nyang kuéh, ureuëng sifeuet hasad nyan, atau si hasid, hasid nyan adalah ureuëng jih. Hasad sifatnya, mahsud objeknya. Si hasid nunggu, ghammun la yanqati'. Ya, susah tidak berkesudahan. Ya kan? Susah keudroe geuh. Igob nikmat ék moto, tinggai bak rumoh mangat, na raseuki geumeukat sebagainya. Gobnyan ka susah keudroe geuh. Ha? Ka tersiksa sendiri dia. Kan ya? Ghammun la yanqati'. Ya. Ya, ka saboh. Nyang keudua, wasaniha musibatun la yu'jaru 'alaiha. Jih meurumpok musibah. Peue musibah? Musibah kuéh, sifeuet kuéh nyan. Ka sakét geuh kadang. Ka ék darah tinggi. Ureuëng kuéh ka nyan nunggu. Kolesterol ka ék. Ha? Corona pih ka keunong. Ha, lé nyoe deungon musim corona. Aléh na, aléh hana pih corona nyan pih. Kok jih corona, kok jih bak ujong. Abi. Ha? Ai ladôm-ladôm kan corona, koro hana. Cuma ipeuna. Hai ureuëng rubah honda isigli. Tamong rumoh sakét, corona ikheun. Pane corona nyan kan koro hana. Hana. Man ngon gabo meunoe. Sidroe-droe pasien kadang lhèe padum juta na anggaran, ha. Ka keuh ureuëng mupok honda pih corona. Lawét corona nyoe, peunyakét laén hana lé nunggu. Hana lé tipes, DBD hana lé. Sakét jantong hana lé, liver hana lé nunggu. Asai ureuëng maté, corona juga deh. Ha? Bahkan, hai, kan jih kan kana na anggaran. Nyan na anggaran pane na. Nyoe hana lé anggaran, hana lé corona ya. Corona ju. Ya, hati-hati tanyoe cit tajaga kesehatan. Maksud lôn kan, siat nyoe ilée, kamoe ilang sa ka hana doh ban lé lôn nyoe. Ha? Hinoe hom lah, Aceh Timu nyang hana muphom lôn. Kamoe ilang sa ka keuh meunan-meunan ju. Tawakal bak Allah ju. Udah peugah mah. Ha? Corona, corona. Turnamen bem bola, ikut hayu deh. Tiep seupôt mantong, seupôt-seupôt mantong céh aneuk jén na bak lapangan bola na. Nyang peugah turnamen awak rayeuk-rayeuk, mampu dah peugah man. Ipeugah lé awak rayeuk-rayeuk nyan, "Patuhilah protokol." Protokol yue patéh kan bak penceramah yue patéh, protokol yue patéh. Tapi turnamen bola peugah laju. Ha? Biliar main laju. Karaoke meuhambo. Ada fikir mah. Ka keuh corona atau corona, oh, mina. Lain mudah peugah. Coba beubeutôi-beutôi lah, beuserius beubeutôi-beutôi. Ha, nyang nyoe ka keuh nyoe, ya. Nyang ka wafeuet, talakée amphon dosa bak Allah. Nyang kon beukon nyang meunan. Jadi ureuëng hana yo. Nyoe jinoe nungku cukôp paloe, ureuëng yo jak rumoh sakét. Pasien yo meurumpok ngon dokto, dokto yo meurumpok ngon pasien. Ya? Di dokto nyang paih bék na ureuëng muba bak jih saat nyoe. Ya? Itanyong di ureuëng sakét pih, nyang paih bék jak rumoh sakét. Sehingga na sakét-sakét, berarti ureuëng sakét lambong. Meutamah parah sakét nyan, han geujak rumoh sakét. Ha? Meutamah parah, meutamah parah, hai umu bak Allah. Ka meuninggai lé, sakét lambong ka. Barokon sakét lambong, hana masalah sapeue. Ha, insya Allah han meuninggai ngon lambong nyan. Bahkan na ubat rumoh sakét. Nyoe kana ureuëng hai jijak rumoh sakét, iya ta corona bunoe. Meumpaloe di ureuëng sakét-sakét laén. Nyang sakét jantong, nyang sakét lever, nyang sakét laén ka paloe nangko. Jinoe meusti geuh Langsa. Nyoe barokon meusti jih di rumoh sakét Langsa. Hana paih nan tajak u Medan. Nyoe Medan hana jijak. Barokon hana paih Medan, jeuet tapo u Malaysia. Inoe Malaysia hana jeuet jijak. Malah lôn deungoe jinoe na peuraturan barô, lôn deungoe, tapi meunyoe kon, cit peuriksa lôn baca bak internet. Di Malaysia, soe-soe mantong awak Indonesia jak keudeh, dikarantina 15 uroe. Jipeutamong lam karantina lé 15 uroe, abéh nyan bayeue 16 juta. Bahkan, hai, biaya karantina teuh ka ijok makanan, ya jok buah-buah, ya jok nyang teumpat éh tanyoe kan, bayeue 1 juta siuroe. Nyoe lôn deungoe, mandum warga negara Indonesia dan na 57 negara, 57 negara termasuk Arab Saudi, ureuëng Indonesia han jeuet leumah keudeh, han jeuet lewat keudeh. Meunyoe lewat, nyang keukeunong peuraturan tanyoe. Nyang dum nan ka tunggu. Manyang peue tapeugah laén? Kon bala geubri lé Allah. Bala. Bala. Pakon? Karena kadang-kadang buet ubeut ka rayeuk. Pakon? Ka tapeurek rayeuk. Uroe jih Aceh nyoe zona hijau. Padahai zona hijau, peugah status lé awak rayeuk tanyoe beumirah. Bahkan, bah na anggaran dari ateueh dia kan, nyang hijau hana anggaran. Meunyoe meubeutôi-beutôi deuh mirah jinoe. Watée hijau uroe jih, peugah status beumirah. Meugeubi deuh mirah lé Allah jinoe. Kiban? Soe nyang paloe? Soe nyang susah? Tanyoe nunggu. Mamandum. Peue ureuëng gasien, peue ureuëng kaya, peue peujabat, peue ureuëng biasa, mandum-mandum susah jinoe. Meunyoe uroe jih nyang susah tanyoe ureuëng gasien mantong. Tanyoe ureuëng rakyat biasa, jinoe ureuëng kaya susah. Pakon nyang keunong ureuëng kaya tu? Ipeugah lé awak peugah, na saboh peunyakét di donya nyoe, ya, nyang hana soe beurantas peunyakét nyan. Ya. Tieb-tieb uroe maté ureuëng gara-gara peunyakét nyan 7.000 droe. Seluruh dunia, 7.000 droe maté ureuëng tieb uroe. Setiap hari. Tapi hana soe beurantas peunyakét nyan. Hana soe beurantas peunyakét nyan. Hana soe peugah-peugah keu peunyakét nyan. Pakon hana soe peugah? Rupa jih karena peunyakét nyan hana keunong ureuëng kaya. Peunyakét keunong ureuëng gasien. Hana keunong ureuëng kaya peunyakét nyan. Nyan teupeue peue peunyakét nyan? Nyang maté ureuëng 7.000 siuroe. Nyan teupeue? Peue? Hah? Peunyakét deuk. Ya, ureuëng deuk tu bak peungungsian, ideh di Palestina, ideh di Kashmir, ideh di daerah-daerah lagée Rohingya. Ureuëng gasien nunggu nyang maté aneuk miet tu, maté ureuëng deuk tu, maté tu. Di Suriah kiban kala nunggu. Sedih that kala. Maknanya hana pike keunan awak rayeuk. Di PBB, di Amerika, di Inggris, bahkan karena hana keunong jih. Hana keunong jih. Nyoe karena ka keunong jih, ipeugabuk, ipeurayeuk. Adak hana ipeuna, adak meunoe, ipeurayeuk. Adak na BO, ipeuraya. Pakon ka keunong jih? Ka keunong presiden, ka keunong menteri, ka keunong bos-bos, ya mana? Nyang keunong ureuëng gasien nunggu. Kamoe thon-thon maté ureuëng 7.000 droe siuroe, na nyang gabuk ureuëng. Meunyoe geutanyoe ureuëng Islam, ka geupeugah lam surah Al-Maun. Ya? Ya, peue keuh? Ya? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tahukah kamu siapakah si pendusta agama itu? "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang hana pakoe aneuk yatim. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Dan ureuëng nyang peudeuk ureuëng gasien. Ka geupeugah lé Allah, nyan ureuëng mukadzibin. Ureuëng nyang peudusta agama. Yukadzibu biddin. Nyang geupeugah lam Islam apa? Ya. Wallahu a'lam bishawab. Lôn peugah aju peue hom pokok jih ka keulengan. Droeneuh patéh-patéh hana peue cit. Ha. Tak, ka mada abi. Ya, alhamdulillah, ka poh 7, ka poh 8. Ya, ka jeuet taseumé Isya. Insya Allah lain kali dia tasambung lom. Nyoe baru saboh hasad nyoe, nyang habéh pi lom. Mangat that baca kitab nyoe. Dia baca lom. Insya Allah. Ya, baik. Tamah. Oh, tamah bacut kali. Peugah tamah bacut. Ya. Oke. Oh ya, bunoe baru dua. Ha? Geupeugah hasad nyoe ka mudarat ureuëng, si mahsud hana peue-peue lom. Ureuëng nyang tahasad santai-santai mantong, di ureuëng hasid ka keunong limong boh bala gobnyan. Bala phon bunoe, ghammun la yanqati. Susah hana habéh-habéh. Ka geulisah keudroe geuh inan. Ha? Ha? Ka kolesterol geuh inan, ka ék darah tinggi keudroe geuh inan. Di ureuëng jih seuleueng mantong keudroe geuh. Gobnyan kaya aju-aju, seunang aju-aju. Nyang keudua, yaitu bunoe, musibah la yu'jar 'alaiha. Ka keunong musibah ureuëng hasid nyan, la yu'jar 'alaiha, tapi musibah nyang hana pahala. Igob keunong musibah geubi pahala. Makanya, keunan saboh hadis neupeugah, soe nyang geubi musibah lé Allah, isaba ateueh musibah nyan, geubi 300 pahala. 300 pangkat di akhirat singoh. Nyang hana salah lôn lagée nyang bunyi hadis, ya. Ya, ban. 300 derajat neubi lé Allah singoh di aroe akhirat keu ureuëng nyan. Ya, karena musibah geubagi lhée. Ya, musibah geubagi lhée. Ya, nyan musibah nyang paleng ubit lah. Sabar geubagi lhée. Sabar nyang paleng ubit adalah sabar ateueh musibah. Sabar nomor dua, sabar ateueh buet taat. Sabar nomor sa, sabar ateueh peujiôh maksiat. Ureuëng saba dalam musibah, keunong musibah geusaba, nyan geubi 300 pangkat lé Allah singoh lam syeuruga. 300 derajat. Ureuëng saba ateueh buet taat, saba-saba sabe. Tiep malam Senin jak beuet, tiep malam Senin jak beuet, hana pakon laén. Saba gobnyan. Mulai phon dari putéh geuh sampai ka tuha geuh jak beuet sabe hana ceurita, umpama. Saba, nyan kheun ureuëng saba ateueh buet taat. Nyan geubi pangkat singoh di akhirat teungku 600 derajat. Ya. Saba nyang paleng tinggi that, saba bak peujiôh maksiat. Nyan nomor sa. Ya, bak peujiôh maksiat. Yo, ipakat meu'en batée, hana tem meu'en batée. Ipakat minum, hana tem minum. Ipakat meuzina, hana tem meuzina. Ipakat korupsi, hana tem korupsi nyoe. Ha? Teukucil tanyoe dari pergaulan. Ngieng kantô tanyoe hana soe jih tanyoe, di lam peue kheun bak sagoe hana, hana soe pakoe pih. Pakon? Ikira tanyoe ureuëng hanjeuet pakai. Ureuëng hanjeuet kong kali kong. Pih tanyoe saba, hana masalah, hana tem nyoe buet-buet nyan. Nyoe ata gob, ata gob, ata tanyoe, ata tanyoe. Nyan ureuëng lagée nyan nunggu, singoh 900 derajat lam syeuruga. Nyan na saboh riwayat ulôn baca, nyan na salah lôn. Nah, ya ini dia. Tapi meunyoe ureuëng keunong musibah bunoe si hasid tanyoe, jih musibah hana pahala. Kok sayang deh. Ha? Kok sayang. Nyang meunyoe musibah laén na pahala. Ha, peugah meunyoe ureuëng keunong taeun, geubi pahala maté syahid kan Nabi? Apa ti? Ya, man corona nyoe lé taeun lé kon hom. Tapi geupeugah lé ayah cot trueng, hana sép syarat taeun geupeugah. Hana sép syarat taeun corona. Taeun ka meunan huköm taeun. Ha, bah meunan. Taeun leubeh parah lom taeun nyan, keunong seupôt maté, keunong beungoh maté seupôt. Tapi nyan le that-that maté. Meusambong-sambong ureuëng maté. Ya. Ha, jadi hom lah, nanti tabahas keulayi masalah nyoe. Yang penting nak tapeugah, ya saba mantong lah. Ureuëng ka keunong, ka keu saba. Peue corona, peue keunong tipes, peue keunong DBD, peue keunong pulang demam-demam nyang laén. Ya, meunyoe lôn kheun kan, peunyakét corona nyoe, nyang kamoe ilang sai deh, nyoe demam ureuëng tuha. Demam ureuëng tuha, keunong ureuëng tuha lôn sigoe sapo, ilôn baleue sit baroe, ka demam, 10 uroe demam sabe. Alhamdulillah ka puléh. Abi nyang ka puléh lôn ka keunong ngon lôn lom, 10 uroe jak abi. Masa inkubasi kheun lé awak dokto, masa inkubasi 10 uroe. Adak tajép ubat barangkapeue nyang 10 uroe payah éh memang. Ya, ban. Man peue corona, peue puléh hom, peue kamoe kheun demam orang tua. Pakon? Aneuk miet hana keunong. Aneuk miet hana keunong. Kamoe simak-simak ideh kamoe bak kamoe ideh. Hana. Padahai meunyoe demam nyoe kan paleng rentan aneuk miet biasa jih. Pakon aneuk miet kan? Jih maén kuto, jih macam-macam. Nyoe tanyoe nyang rhah jaroe tiep uroe, tanyoe nyang keunong. Aneuk miet gulé-gulé bak tanoh hana sapeue jih. Maka jih lôn kheun nyoe, ini bukan corona, ini demam orang tua. Ha. Hom lé nyang boh nan keudroe. Lagèe belom peugah meunoe, hana payah patéh na pu. Ha? Dak geujala lagèe nyan, keunong ureueng tuha tu. Sigoe sapo keunong. Tapi alhamdulillah puléh. Tapi beusaba lagèe bunoe dan beutamong ubat, insya Allah. Gèt. Kemudian nyang keu azeueb nyang keu lhèe geupeugah inoe, "Wa thalithuha muzammatun la yuhmadu biha." Si hasid itu muzammah la yuhmadu biha. Dia terhina. Dia tercela. Hana mè kalon lé ureueng laén. Na ureueng kuéh mè takalon, na. Ha? Na, hai takalon ku. Benci ruman tu. Nyang keu muzammah la yuhmadu biha. Ha? Ha? Ureueng nyang dihasad lé jih hana peue-sapeue lom nyan, ijih ka keunong limong boh azeueb. Kemudian nyang keupeuet, ayyuskhita alaihi Rabb. Nyang leubeh parah lom. Allah murka keu jih. Allah beungèh keu jih. Mampu tapeugah lom, ah? Ya. Kemudian nyang keulimong, si hasid nyan, wa khamisuha ayyughliqa alaihi, ha, atau ayyughlaqa alaihi babut taufiq. Tertutup baginya pintu petunjuk, pintu taufik. Peue makna taufik? Khalqut ta'ah fil abdi. Geupeujeuet taat bak sidroe hamba lé Allah, nyang kheun ureueng na taufik. Taat jih keu Allah. Ha, taat deuh jih beurubah udép jih. Ya, dari lalo kepada sadar. Setelah sadar, semakin taat, semakin taat, menjadi ahli masjid, menjadi ahli pengajian, menjadi ahli majlis ilmu, menjadi ahli kebaikan, menjadi ahli majlis sosial dan sebagainya. Lagèe lôn peugah bunoe di awai bunoe, hablum minallah, hablum minannas. Nyang kana taufik ureueng nyan. Kepada ureueng hasad, nyoe geutôp pintoe nyan lé Allah. Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka neukalon nanggroe, untuk masalah hasad nyoe geupeutreun saboh ayat khusus lé Allah. Geukheun ayat Muawwadzatain. Ya, ayat Muawwadzatain na dua boh qul a'udzu lam surat nyan. Yang pertama, "Qul a'udzu birabbil falaq." Yang kedua, "Qul a'udzu birabbin nas." Ya. Yang "Qul a'udzu birabbil falaq", asoe daripada ayat nyan, bak ujong ayat, "Wa min syarri hasidin idza hasad." Ya Allah, kamoe meulindong bak Droen, ya Allah, daripada keujahatan ureueng nyang kuéh ketika dia kuéh, ureueng nyang hasad ketika dia hasad. Na ayat khusus masalah nyoe. Pakon? Pertanda buet nyoe brat. Dan ayat nyoe geuyue baca sabe, geuyue baca, geuyue amalkan amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lhèe boh surat, Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, lhèe goe baca beungoh, lhèe goe baca seupôt. Beungoh lhèe goe, seupôt lhèe goe. Qul huwallahu ahad lhèe goe, Qul a'udzu birabbil falaq lhèe goe, Qul a'udzu birabbin nas lhèe goe, beungoh lhèe goe, seupôt lhèe goe sapo. Nyoe amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na lam hadis sahih. Sabe-sabe neubaca lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha, tamai lé dah. Kheun lhèe goe, sigra tameukat, sigra taék honda, sigra taék moto. Ha? Ha, tamat. Dan na nyang laén-laén lom, tapi di antara lom, lom. Di antara amalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lheueh seumayang geuyue kheun, ha, sigoe sapo? Qul huwallahu ahad sigoe, Qul a'udzu birabbil falaq sigoe, Qul a'udzu birabbin nas sigoe. Na khilaf ulama inan bak Qul huwallahu ahad. Meunyoe lheueh seumayang. Meunyoe lheueh seumayang, meunyoe bak Qul huwallahu ahad na dua boh peundapat. Saboh peundapat teuk peugah, lhèe goe yue jikheun Qul hu. Qul a'udzu birabbil falaq sigoe, Qul a'udzu birabbin nas sigoe. Ha, nyan nyang hina khilaf. Tapi saboh peundapat teuk kon, sigoe-sigoe sapo meunyoe lheueh seumayang. Ya, zikir lheueh seumayang. Karena kan na padum boh zikir seumayang. Nyang ma'ruf umpama jih, apa kan, "La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la yanfa'u dzal jad minkal jad. Allahumma antas salam," dan seterusnya. Apa yang baca ayat kursi, "Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum," dan seterusnya. Nyan ma'thur bak Rasulullah. Kemudian diyueb nyan bacut, walaupun hadis hana that sahih, tapi geuyue amai lé ulama, termasuklah nyang amalan tanyoe, Qul hu sigoe atau lhèe goe, Qul a'udzu birabbil falaq sigoe, Qul a'udzu birabbin nas sigoe. Ya, baru takheun subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 33 goe. Dan mungkin na zikir-zikir nyang laén lom. Nyang pokok-pokok tapeugah lah. Ya, ban. Ya, tamai lah dia. Tamai lah. Ya. Pajan silom tamamai. Seulama udeb nyoe keuh tanyoe tameuleuleue, ha? Tameuleuleue amal. Lôn tuan rasa nyoe keuh mantong sebagai tambahan bacut, ha? Dari materi yang insya Allah yang mampu lôn sampaikan dalam kesempatan yang mulia nyoe. Lôn tuan lakée maaf kepada abi, kepada abati dan kepada gurée-gurée yang laén dan juga kaum muslimin dan muslimat yang berhadir bak malam yang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan geutanyoe insya Allah sabe-sabe lam ridha Allah Subhanahu wa Taala dengan pertemuan-pertemuan yang lain rupa.